צייט מיט די משנה דף צדיק ו' עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש שליח sponsor רבי שלום צבי האלצמאן, לכבוד התורה ולומדיה. so, די משנה, די המשך צו די פריערדיגע משנה'ס, די משנה גייט רעדן וועגן ווי האט מען צוגעגרייט די מנחת חביתין, די מנחת חביתין איז די קרבן וואס די כהן גדול האט געברענגט יעדן טאג, מען האט צוטיילט האלב אינדערפרי האלב ביינאכט, פארנאכטס, וועלכע מלאכה איז דוחה שבת און וועלכע נישט, זאגט די הייליגע משנה, חבית הכהן גדול, לישתן ועריכתן ואפייתן בפנים, סיי די קנעטן אנדערש ווי די ווי די פריערדיגע משנה, דא דארף זיין סיי די לישה סיי די צוגרייטן סיי די באקן דארף זיין אין די עזרה, היות די כלים וואס מען האט צוטיילט די עישורין, מען האט געברענגט א גאנצע עישורין, מען האט צוטיילט אין צוויי, די צוויי האלבע עישורינס איז זיכער א כלי שרת, אויב אזוי איז עס הייליג געווארן מוז עס זיין דווקא אין די עזרה, ודוחה את השבת and therefore איז עס דוחה שבת, ווייל טאמער נישט וואלט עס געווארן פסול בלינה ווייל עס איז שוין נתקדש געווארן בכלי שרת. אבער whatever is not mandatory אין שבת, טחינתן, די מאלן די ווייץ, והרקדתן, זיפן די ווייץ, זיפן די מעהל, אינו דוחה את השבת איז נישט דוחה שבת. כלל אמר רבי עקיבא, כלל כל מלאכה שאפשר לעשותה מערב שבת, anything וואס דו קענסט טון ערב שבת, אינו דוחה את השבת, you forgot, I'm sorry, ס'איז נישט דוחה שבת. אבער ושאי אפשר לו לעשות מערב שבת איז דוחה את השבת איז יא דוחה שבת, און ממילא, היות מ'קען נישט קנעטן, צוגרייטן, באקן ערב שבת, די חביתא כהן גדול פון שבת ווייל דאס זענען דארף זיין דווקא אין א כלי שרת, אויב אזוי וועט עס ווערן פסול בלינה, אויב אזוי איז עס דוחה שבת. מה שאין כן זיפן און מאלן די זאכן וואס קען טון ערב שבת גייט נישט אריין אין א כלי שרת און ממילא איז נישט דוחה שבת. כל מנחות, כל המנחות, אלע אנדערע מנחות חוץ פון די מנחת חביתין, יש בהן מעשה כלי בפנים, אלע מעשים וואס מען דארף טון צוצוגרייטן די לישה, די עריכה, די אפייה, דארף זיין אין א כלי אין די עזרה, ואין בהן מעשה כלי חוץ, מען קען עס נישט טון אינדרויסן פון די עזרה. זאגט די משנה ווייטער, שתי הלחם, ווי גרויס איז געווען די ברויט, די שתי הלחם, ארכן שבעה טפחים, ס'איז געווען לאנג זיבן טפחים, ורחבן ארבעה טפחים, ס'איז געווען ברייט פיר, so seven by four טפחים, וקרנותיהן, ס'האט געהאט אזוי ווי הערנער, ארבע אצבעות, ס'איז געווען גרויס פיר fingers, in other words, ס'איז געווען לאנג זיבן טפחים, ברייט פיר טפחים, יעדע corner געווען פיר fingers גרויס, און לאמיר just לסבר את האוזן, די דאך פון די מזבח האט אויך איז אויך געווען אזא square און ס'האט געהאט פיר corners, so אזוי איז געווען די ברויט flat ווען מ'האט עס געבאקן ווען מ'האט עס צוגעגרייט, א flat שטיקל מיט פיר corners אויף יעדע עק. לחם הפנים איז געווען ארכן עשרה טפחים, די לחם הפנים איז געווען לאנג צען טפחים ורחבן חמשה טפחים, וקרנותיו שבע אצבעות איז געווען, באלד רעדן, אבער קודם וויאזוי מ'האט עס צוגעגרייט איז געווען flat, five by ten, און ס'האט געהאט די פיר corners. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, כדי שלא תטעה, מ'זאל זיך נישט אויסמישן צווישן לחם הפנים און די שתי הלחם, מ'זאל וויסן exactly די length און די ברייט און די ווי גרויס די הערנער זענען געווען, מאכט ער סימן די שתי הלחם איז געווען זדד, דאס הייסט לאנג זיבן, ברייט פיר און די פיר fingers, די לחם הפנים איז געווען י' ה' ז', דאס איז לאנג צען, ברייט פינף, און די קרנות איז געווען זיבן, similar, אונז ווייסט מען אין די הגדה איז אויך דא, די זעלבע רבי יהודה האט געגעבן סימנים, דצ"ך עד"ש באח"ב, זעט אויס ער האט אזוי האט ער memorized דפים, אזוי האט ער remembered, אזוי האט ער געדענקט שיעורים, אזוי האט ער געהאלטן קאפ. און זוהמא אומר, און זוהמא זאגט אז ס'דא א פסוק, ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד, לחם פנים שיהיה לו פנים, ס'זאל זיין ווענט פון די צוויי זייטן, און אויך, דאס הייסט ס'זאל זיין דורכזיכטיג, און אויך ס'זאל זיין פנים, פינה מיינט א corner, אזוי שם בפינה, right? גיי צו די corner, דאס זענען די corners וואס מען האט דערמאנט, האט א רמז אין די פסוק אויף די יסוד זאכן. השולחן, ווי גרויס איז געווען די טיש? ארכו עשרה איז געווען ברייט, ס'איז געווען לאנג צען טפחים, ורחבו חמשה איז געווען ברייט פינף טפחים, so לחם הפנים ארכו עשרה ורחבו חמשה, so it was perfect. נותן ארכו כנגד רחבו של השולחן, ער האט געלייגט די לענג פון די ברויט versus די ברייט פון די טיש, וכופל און ער האט עס גע fold עט אזוי ווי משה האט געזאגט כלפי מעלה, טפחיים ומחצה מכאן וטפחיים ומחצה מכאן, so פון צען איז געווארן פינף ווייל צוויי און א האלב פון each זייט האט אראפגענומען צוזאמען פינף, נמצא ארכו ממלא רחבו של שלחן, די לענג פון די ברויט האט יעצט אנגעפילט די ברייטקייט פון די טיש, דברי רבי יהודה, און היות די תורה האט געזאגט אז די ברייט פון די שלחן איז א אמה, so רבי יהודה האלט א אמה פון די שלחן איז געווען פינף טפחים. קומט אויס ס'האט אנגעפילט אויב ס'איז געווען צען און ס'האט אנגעפילט און די ברויט איז געווען פינף האט עס אנגעפילט די גאנצע זאך האט מען עס געדארפט fold ן אזוי וועט זיין פון איין עק צום שולחן צו די צווייטע עק פון די שולחן. רבי מאיר אומר רבי מאיר זאגט השולחן ארכו שנים עשר די טיש איז געווען ברייט 12 טפחים ורחבו ששה איז געווען ברייט איז געווען לאנג 12 ברייט זעקס, און ממילא לחם הפנים ארכו עשרה ורחבו חמשה, אויב אזוי וואס האט מען געטון? נותן ארכו כנגד רחבו על השולחן וכופל האט ארויף גע fold עט טפחיים מכאן וטפחיים מכאן צוויי טפחים פון יעדע זייט, פארוואס ר' מאיר האלט א אמה אין בית המקדש איז געווען פון זעקס טפחים, היות די ברויט איז געווען פון צען, האט עס געלייגט אויף א טיש וואס איז ברייט זעקס, ער האט גע fold עט צוויי טפחים און צוויי פון די זייט צוויי טפחים פון די זייט, ממילא it fitted on each side, וטפחיים רווח באמצע, ס'איז געווען צוויי טפחים space צווישן די צוויי, כדי שתהא אריכות הרוח מנשבת בהם, אז די ווינט זאל קענען דורכבלאזן ס'זאל נישט ווערן פארשימלט, ס'זאל זיין space, air space, ס'זאל נישט ווערן קאליע די ברויט. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, שם, דארטן, ביי די צווישן די צוויי טפחים, איז היה נותן שני בזיכי לבונה של לחם הפנים, מ'האט אראפגעלייגט די בשמים, די צוויי לעפלעך פון לבונה געלעגן ביי די צוויי טפחים צווישן די צוויי stacks פון ברויט. אבער לא אמרו חכמים, ווי קענסטו זאגן ס'איז געלעגן אויפן טיש, והרי כבר נאמר, שטייט דאך אין פסוק ונתתה על המרחת לבונה זכה, די ווארט על מיינט אויף די ברויט, נישט לעבן צווישן די צוויי, אמר להם האט ער געזאגט, יא דו מיינסט אז אלעמאל שטייט על מיינט עס literally on top, הרי כבר נאמר, ס'שטייט אין פסוק ועליו מטה מנשה, so מיינט עס really on top, ס'איז געווען א double decker, ס'איז דאך נישט אזוי געווען, נאר וואס דען ס'מיינט נאנט, על המרחת מיינט אויך נאנט, נאנט צו די ברויט צווישן די צוויי שורות איז good enough. וארבע סניפין של זהב היו שם, ס'איז געווען אזעלכע פיר ווענט אויפן טיש, מפוצלים בראשיהן, אז מען קען אריינלייגן דארטן קנים אריין אין די אין די ווענט אריין, so די לשון מיירש דא א גירסא מיירשיין צו בירושיים, ס'איז לכאורה א שווערע גירסא, וואס הייסט מפוצלים מיירשיין, ס'איז ארויסגעקומען די לעכער פון די beams, לכאורה דארף מען זאגן אז מ'רעדט וועגן, אזוי איז דא איין גירסא אז מ'רעדט וועגן די שטעקעלעך זענען אריין אין די אין די ווענט, יא, so דאס מיינט די ראשי הקנים וואס זענען געווען אריינגעשטעקט אריין אין די אין די ווענט אריין, אויב אזוי איז די גירסא בראשיהן די ריכטיגע לשון. שהיו סומכין בהן וואס מ'האט אנגעלענט אויף דעם כדי די ברויט זאל נישט ווערן צובראכן, אין other words די beams זענען אריינגעגאנגען פון איין זייט צום צווייטן כדי ס'זאל נישט צוברעכן די ברויט. now אויב ס'איז דארט געלעגן, ס'איז געלעגן דארטן אויף די לענג פון די טיש, שניים לסדר זה, צוויי לעבן די ברויטן פון די זייט, און שניים לסדר זה, צוויי ווענט צו די ברויטן פון דער זייט ועשרים ושמונה קנים, עס איז געווען 24 pipes דארטן, וויאזוי האבן די pipes אויסגעזען? כחצי קנה חלל, אזוי ווי א האלבע ליידיגע pipe, ארבעה עשר לסדר זה וארבעה עשר לסדר זה, 14 פאר דער stack און 14 פאר דער stack. so עס איז געווען spaces צווישן די זעקס ברויטן, פיר פון זיי, פיר פון די שורות האבן געהאט דריי pipes, און צווישן number five און number six איז נאר געווען צוויי pipes, פארוואס? ווייל היות די weight פון די upper, פון די העכסטע ברויט איז נישט אזוי שווער ווי די אונטערשטע, אויב אזוי איז געווען גענוג צוויי pipes זאלן עס קענען האלטן. זאגט די משנה ווייטער, לא סידור הקנים, מען דארף מסדר זיין די קנים בשעת מען גרייט צו די פרישע ברויט, ולא נטילתן, נישט אוועקנעמען בשעת מען נעמט אוועק די אלטע ברויטן, דוחה את השבת. so די מען האט אוועקגענומען די קנים, מען טאר עס נישט טון אין שבת, אלץ א איסור דרבנן, ווייל ס'זעט אויס אזוי ווי בנין און סתירה. so לאמיר קלאר מאכן, די שטעקעלעך were not shelves, זיי זענען אויך נישט געווען אזוי ווי א, די שולחן איז נישט געווען אזוי ווי א waiter's wagon וואס מען ברענגט און מען נעמט ארויס די עסן. די קנים זענען אריין אונטער די ברויטן, מען האט אראפגענומען די ברויטן האט מען אוועקגענומען די pipes. כדי עס זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון בנין וסתירה האט מען שוין ארויסגענומען די pipes ערב שבת, so שבת איז די ברויט געלעגן אויפן טיש אן קיין pipes. די סתירה איז די פראבלעם, סוי סאמע לאסט נאט לעס. whatever, האסט זיך צוריק געלייגט די נעקסטע מאל פאר די נעקסטע פאר די פרישע ברויט נאך, ס'איז בנין וסתירה, ס'איז ביידע זאכן. So that's why you took it apart. מ'האט עס אראפגענומען ערב שבת, מ'האט עס נישט אריינגעלייגט אין שבת as well, פאר די צווייטע batch, איינס אויפן צווייטן, ס'איז געווען squares, ס'איז געווען boxes, ס'איז נישט געווען קיין פראבלעם, אפאר יאר צוריק האט מען, כ'הער נישט? די וויירוס? די וויירוס גארנישט, no there was nothing. די pipes, דאס זאגט ער יעצט, דאס האט מען יעצט ארויסגענומען ערב שבת, די ווענט אפשר איז געשטאנען. go ahead, זאג מיר. ווייל ס'איז נישט געווען די pipes וואס זאלן האלטן איז אטאמאטיש די ווענט אוועקגעגאנגען. ווייל מ'האט אוועק, די עיקר ווארט איז די pipes. ניין. עס איז געווען צוויי וועגן, אבער פשוט. ס'מוז נישט זיין, ניין. ניין. עס קען אוועקנעמען, ניין, באלד זעהן מ'האט עס אויפגענומען, ניין, לכאורה נישט. אין Japan אפאר יאר צוריק האבן זיי אויפגעקומען אז watermelons איז דא אסאך dead space. היות ס'איז היות ס'איז רינדעכדיג, פילט אן א box, האבן זיי געטרייט צו פון ווען ס'הייבט אן צו וואקסן אריינצולייגן אין א form, ס'זאל זיין square, ס'קען סעיוון אסאך shelf space. so די ברויטן זענען געווען square האט זיך עס געקענט באלאנסן, it wasn't די פראבלעם. so לא סידור הקנים לא נטילתן דוחה את השבת, אלא נאר וואס דען, נכנס מערב שבת, גייט אריין די עזרה ערב שבת ושומטן, מ'נעמט ארויס די pipes, ונותנן לאורכן של שולחן, מ'האט עס געלייגט דארטן אויף די floor, אויף די זייט לעבן דעם, לעבן די שולחן, און מוצאי שבת האט מען עס צוריק געלייגט דארטן, און מ'האט עס געלאזט דארטן ליגן. מ'האט עס געלאזט דארט ליגן א גאנצע וואך. so אפאר וואכן צוריק פרייטאג צונאכטס, די באבוב רב זאל זיין האט געזאגט ביים ביי די תורה מיטן טיש האט ער געזאגט בשם רבי יוסף ענגל, וואס איז די reason פארוואס האט מען נישט געלייגט די שטעקעלעך שבת צווישן די ברויטן, האט ער געזאגט אז בדרך הפנימיות אז די י"ב חלות איז דאך אקעגן די י"ב שבטים, so די ברויטן אויפן שולחן איז געווען represented איינס פאר יעדע שבט, כלל ישראל, באמת כלל ישראל איז איינס, די י"ב שבטים איז זעט מען זענען געווען שבעים נפש, יא מען האט עס אנגערופן נפש א לשון יחיד, פארוואס ווייל אונז זעמער אלע אזוי ווי איינס. וואס צוטיילט? נאר די גופים זענען אפגעטיילט, די גופות זענען separate, אבער מצד הנשמה זענען מיר אלץ איין unit. שבת איז דא א נשמה יתירה, איז דא מער אחדות ווי א גאנצע וואך, מער אחדות צווישן כלל ישראל, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. דאס איז די reason בימי משה רבינו האט מען זיך צוזאמגענומען שוין שבת קודש האט מען זיך צוזאמגענומען א לשון פון א אחדות, מען האט זיך געזוכט צוזאמען צו האלטן, און ממילא שבת ווען כלל ישראל איז איינס קען מען אוועקנעמען די dividers די קנים, ס'זאל נישט זיין קיין פירוד און א הפסק צווישן די דבקים. זאגט די משנה ווייטער כל הכלים שהיו במקדש אלע כלים וואס זענען געווען אין בית המקדש איז געלעגן אורכן לאורכן של בית, ס'איז אלץ געגאנגען פון מזרח צו מערב, די exception to the rule איז געווען די ארון איז געלעגן די אנדערע וועג, די ארון איז געלעגן פון צפון צו דרום, צווישן די צפון צו דרום. אין די ברייט. זאגט די משנה ווייטער, כל המנחות יש בהן מעשה כלי מבפנים, א כהן קען נישט טון קיין מעשה כלי בחוץ. זאגט די משנה, די משנה מיינט צו זאגן אז אלע מלאכות, די צוגרייטן, די קנעטן, די באקן, אלעס איז געווען פון אלע מנחות דארף זיין דווקא מיט א כלי שרת אין די עזרה. וואס איז די מקור צו דעם? שאלו את רבי זי, די הלכה אז די מנחות דארפן האבן א כלי, מנין פון ווי לערנט מען עס ארויס? אמר להם האט ער געזאגט הרי הוא אומר שטייט אין פסוק, אין פסוק אין יחזקאל, ויאמר אלי זה המקום אשר יבשלו שם הכהנים, עשו שם את החטאת אשר יאפו את המנחה לבלתי הוציא אל החצר החיצונה מ'זאל עס נישט ארויסנעמען, דער פסוק רעדט דארט, עס איז א נבואה פון יחזקאל, ער רעדט וועגן די בית השלישי, דער מלאך וואס האט זיך מגלה געווען פאר יחזקאל האט אים אריינגעלייגט אין די, ער האט אנגעטון די special גלעזער, ער האט געקענט זען, האט אים אריינגענומען ממש אין די לשכה, אין די corner, די צפונית מערבית פון די עזרה, און ער האט געזאגט אין די פלאץ גייט מען קאכן, גייט מען באקן די קרבנות, מען גייט באקן די מנחות, כדי מען זאל עס נישט ארויסנעמען אינדרויסן פון די עזרה, this is the place where it's gonna be done. מנחה דומיא דאשם וחטאת, די מנחה דארף זיין similar צו די אשם וחטאת, מה אשם וחטאת טעונין כלי, דארף מען עס טון אינעווייניג פארשטייט אשר יבשלו און בישול מיינט בכלי, אף מנחה נמי טעונה כלי דארף אויך האבן א כלי בשעת מען מאכט עס, און מען לייגט עס אריין אין די כלי דארף עס זיין בפנים ווייל שטייט אין פסוק לבלתי הוציא אל החצר החיצונה ווייסט מען ס'האט געמוזט זיין אינעווייניג. נאר ס'דא וואס זאגן אז די היות די חטאת און די אשם האבן געמוזט זיין, מ'האט עס געמוזט באקן אינעווייניג, טאמער נישט וועט דאך זיין א פראבלעם פון יוצא, אויב אזוי די מנחה העט אויך זיין קנעטן, צוגרייטן און באקן, זאגט תוספות דארף אויך זיין אינעווייניג. השולחן אורכו עשרה, ורחבו חמשה, וכופל טפחיים ומחצה מכאן, צוויי און א האלב fold אראפ פון דער זייט, טפחיים ומחצה מכאן, דברי רבי יהודה. רבי מאיר האט געזאגט ניין, דער שולחן איז געווען 12, ס'איז געווען ברייט זעקס, מ'האט גע fold עט צוויי טפחים פון each זייט, נישט צוויי און א האלב. אמר רבי יוחנן. לדברי האומר, לויט די שיטה וואס זאגט אז טפחיים ומחצה כופל, לויט רבי יהודה, אז מען האט גע fold עט צוויי און א האלב פון יעדע זייט, נמצא קומט אויס אז שולחן מקדש, וויפיל air space איז געווארן הייליג פון די שולחן, חמשה עשר טפחים למעלה, 15 טפחים אויף ארויף, פארוואס? לאמיר מאכן א שנעלע חשבון, ס'איז געווען זעקס ברויטן איינס on top פון צווייטן, each פון זיי איז געווען הויך צוויי און א האלב, די שולחן האט זיי מקדש געווען, so די air space וואס איז הייליג on top פון די שולחן, six times two and half, six times, four times two and half וואלט געווען צען, און נאך צוויי מאל two and half איז א total פון 15, האט עס מקדש געווען 15 טפחים אויף ארויף. ס'איז נישט געווען קיין space, מ'וועט באלד זען די גמרא מער, ס'איז ממש, ס'איז געווען אזעלכע האלבע pipes אריין אין די ברויט אביסל, כמעט א האר, א טראפקעלע, וואס? זאג אים, רוף אים אן. לדברי האומר טפחיים כופל, לויט די שיטה וואס האלט אז ס'איז געווען folded נאר צוויי טפחים, אויב אזוי וויפיל air space לויט ר' מאיר איז געווען אויף ארויף, נמצא שולחן מקדש שנים עשר טפחים למעלה 12 טפחים אויף ארויף, און ממילא די six times צוויי איז א total פון 12, דאס איז געווארן הייליג. פרעגט די גמרא וואס ר' סוכא האט יעצט געפרעגט, והא איכא קנים, ס'איז דאך דא די pipes צווישן יעדע ברויט, אויב אזוי האט עס געדארפט זיין מער ווי 15 טפחים, מער ווי 12 טפחים, וואס האט ער דא געזאגט exactly די שיעור פון 15 און 12 ר' יוחנן? זאגט די גמרא קנים שקועי משקע להו, ס'איז געווען אריין אין די ברויטן, אויב אזוי מ'האט עס נאך שוין אריינגעלייגט בשעת מ'האט געבאקן די ברויט, דארף מען נישט צולייגן מער air space. פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די reason בכלל מ'האט געלייגט די קנים, משום עיפושי לחם כדי די ברויט זאל נישט קאליע ווערן, ס'זאל נישט ווערן פארשימלט, ס'זאל זיין breathing space. אויב אזוי טאמער די pipes זענען אינגאנצן אינעווייניג, סוף סוף קא מעפשי לחם, it fills the whole gap, האסט נישט קיין שום voids, האסטו נישט קיין לופט, גייט די ברויט פארשימלט ווערן. זאגט די גמרא דמגבי ליה פורתא, מ'האט עס נישט אינגאנצן אריינגעשטעקט, it was slightly inside, ס'איז געווען אביסל אריין אביסל ארויס. פרעגט די גמרא okay, but והא איכא ההוא פורתא, whatever it is, זעקס מאל אביסל adds up to a certain nice piece, אויב אזוי פארוואס זאגט רבי יוחנן 12 און 15, לכאורה האט עס געדארפט זיין אביסל מער, זאגט די גמרא כיוון דלא הוה טפח, since די אלע צוזאמען, די אלע קנים צוזאמען, didn't add up to a full טפח, לא חשיב ליה, you round it up to the nearest number האט מען עס נישט גערעכנט. פרעגט די גמרא והאיכא בזיכין, ס'איז דאך דא די לעפלעך וואס מ'האט געלייגט אונטער די ברויט ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען, on top פון די ברויט, I'm sorry, לויט די שיטה אז ס'איז געווען on top פון די ברויט, אויב אזוי וואלט די air space געדארפט זיין הייליג מער ווי 15 מער ווי 12, זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט געלעגן on top פון די. קרניים פון די ברויט, בגויה דלחם הוו יתבי, די ברויט האט דאך געהאט א void, ס'איז דאך געווען אזוי ווי א חית, right? עס האט געהאט א open box, האסט עס געלייגט אין די ברויט, ולא הדלחם הוה קיימא, so עס האט זיך נישט ארויסגעשטעקט העכער פון די top ברויט. פרעגט די גמרא והאיכא קרנות, ס'איז דאך דא די corners אזוי ווי מ'האט געשמועסט די הערנער פון די ברויט און די tip וואס האט זיך ארויסגעשטעקט, זאגט די גמרא קרנות לגויה דלחם כייף להו, מ'האט עס אריינגעבויגן אינעווייניג ולחם עלייהו נח ליה, און איין ברויט איז געלעגן on top פון די צווייטע, so didn't add up, so was similar like א אות ט', יא די ט' גייט אריין די פיס פון אינעווייניג ס'האט זיך אריינגעשטעקט, so didn't add any additional height. פרעגט די גמרא והאיכא מסגרתו, ס'איז דאך דא די מסגרת, די rim, די קרוין ארום און ארום די שולחן, וואס דאס איז געווען הויעך א טפח, so לכאורה וואלט געדארפט זיין אלעס האט זיך אנגעהויבן above די טפח, זאגט די גמרא, צדיק ו' עמוד ב', כמאן דאמר מסגרתו למטה היתה, די שיטה האלט אז נישט די rim איז געווען די קרוין איז געווען אויף די טיש און פון דארט ארויף די rim, ניין ס'איז געווען די טיש און below די rim, below דעם איז געווען אזוי ווי צווישן די פיס, right below די table top איז געווען די rim. פרעגט די גמרא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז מסגרתו למעלה היתה אז די rim איז געווען אויף on top, קען מען זאגן צו ענטפערן פאר רבי יוחנן אז פרקידא הוה מפרקדא, ס'איז געלעגן אזוי ווי א מענטש וואס ליגט אויפן רוקן similar to a recliner, ס'איז געווען אויף אינדרויסן, think about, קוק עס אויף די ספרים שאנק, יא די border קומט ארויף אויף אינדרויסן, ס'שטייט נישט, ווען עפעס וואלט געווען on top פון די ספרים שאנק גלייך העכער די ברויטן, וואלט עס נישט געווען אין וועג, פארוואס ס'גייט אויף ארויס, אזוי ווי איינער וואס ליגט אויף א בענקל אויף א recliner, אויב אזוי ולחם בגויה דשולחן הוה יתיב, די ברויט איז געלעגן אויף אינעווייניג און ממילא you didn't have to add anything פאר די rim. כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, סנופות אלע מסגרת איז געווען למטה, איז רבי יוסי אומר לא היו שם סניפין, ס'איז נישט געווען דארטן קיין support system צו לערנען די ברויט, אלא מסגרתו של שולחן, דמעמדת את הלחם, די rim ארום און ארום די שולחן דאס האט געהאלטן די ברויט, און לויט רבי יוסי איז נישט געווען קיין pipes, קיין מחיצות אנצוהאלטן די ברויטן, נאר ס'איז געווען די קנים אליינס אן קיין ווענט, ער האלט ס'איז נישט געווען קיין ווענט, ס'איז געווען plain די ברויטן מיט די pipes אינצווישן, אמרו לו האבן זיי אים געזאגט, העי, עס קען נישט זיין אז די rim האט צוגעגעבן ווייל מסגרתו למטה היתה, אויב אזוי קען עס נישט האלטן די ברויטן, עס קען גארנישט צוהעלפן די ברויטן, ס'מוז זיין ס'איז געווען דארטן די ווענט און דאס האט געהאלטן די ברויטן אין פלאץ. אמר רבי יוחנן, לדברי האומר מסגרתו למטה היתה, לויט די שיטה וואס האלט אז די rim איז געלעגן below די table, טבלה המתהפכת, א board, א פלאכע tray וואס מען קען flip ן נוצן ביידע זייטן, טמאה איז מקבל טומאה. ווייל לויט די שיטה, לאמיר רעדן וועגן די טיש וואס האט די rim אויף די bottom. די דף פון די שולחן איז געווען א flat smooth ברעט. so די וואס האלטן אז דאס איז געווען למטה איז נישט געווען connected, די ברעט פון די שולחן איז נישט געווען connected צו די פיס פון די שולחן, ס'איז געלעגן on top פון די פיר פיס אזוי ווי א cover, מ'האט עס געקענט אראפנעמען ווען מ'האט געוואלט אזוי ווי א גלאז פון א טיש. יא, און מ'האט געקענט אבער flip ן די ברעט ווען מ'האט געוואלט, דאס הייסט טבלה המתהפכת. now even though מיט דעם אלעם איז געשטאנען אז די שולחן איז מקבל טומאה. ווייל בדרך כלל א כלי עץ וואס האט נישט קיין בית קיבול, א פשוטע כלי עץ איז נישט מקבל טומאה. די ברייטקייט פון די ברעט, since ס'איז געווען גענוג גרויס און מ'האט עס געקענט נוצן פון ביידע זייטן, איז as if it's א בית קיבול, ממילא איז עס מקבל טומאה. so again, היות די מסגרת איז נישט געווען connected צו די דף השולחן at all, מיט דעם אלעם איז מקבל טומאה, פון דעם זעסטו אז א טבלה וואס איז גלאט פון ביידע זייטן, מען קען נוצן ביידע זייטן איז מקבל טומאה, even though ס'האט נישט קיין בית קיבול, היות ס'איז ברייט, smooth, פון ביידע זייטן איז כאילו ס'האט א בית קיבול און ממילא איז מקבל טומאה. אבער לדברי האומר מסגרתו למעלה היתה, לויט די שיטה וואס האלט אז די rim איז געווען אויף ארויף, די upper part פון די שולחן, טבלה מתהפכת תיבעי לך, האב איך נאך אלץ א שאלה, קען זיין אז ס'איז נישט מקבל טומאה, איך ווייס נאך נישט וואס איז די law פון די flipping board אויב ס'איז מקבל טומאה אדער נישט, ווייל לשיטתו די דף פון די שולחן האט געהאט א בית קיבול, since די rim איז געווען ארום און ארום האסטו געקענט מקבל זיין קען זיין פארדעם איז עס מקבל טומאה, איך ווייס נישט וואס ער גייט האלטן לגבי א ברעט וואס מ'קען איבערדרייען פון ביידע זייטן. זאגט די גמרא אבער דאס זעה איך יא, מכלל דשולחן בר קבולי טומאה הוא, די שולחן, די הייליגע שולחן האט געקענט מקבל טומאה זיין, לכאורה כלי העשוי לנחת הוא, ס'איז א זאך וואס איז געלעגן permanently אויף איין פלאץ, וכל כלי כלי עץ, כלי עץ העשוי לנחת הוא, וכל כלי עץ העשוי לנחת אין מקבל טומאה. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס א כלי עץ וואס רוקט זיך נישט ארום איז נישט מקבל טומאה, ווייל דומיא דשק בעינן, כדי א זאך זאל זיין ראוי לקבל טומאה דארף עס זיין אזוי ווי א זאק, מה שק מטלטל מלא וריקן, מ'קען עס ארומרוקן סיי ווען ס'איז פול סיי ווען ס'איז ליידיג, אף כל מטלטל מלא וריקן, אזוי אויך יעדע כלי עץ כדי ס'זאל קענען מקבל טומאה זיין, דארף מען עס קענען ארומרוקן פולעהייט אדער ליידיגעהייט, און טאמער ס'האט עס נישט איז עס נישט מקבל טומאה. now דער שולחן. Since מען רוקט עס נישט ארום וואלט עס נישט געדארפט מקבל טומאה זיין. זאגט די גמרא שלחן נמי מטלטל מלא וריקן אפילו דער טיש האט מען אויך ארום גערוקט, ווי זעהן מיר דאס כדריש לקיש? דאמר ריש לקיש ריש לקיש האט געזאגט א הלכה, מאי דאס איז וואס איז פשט אין פסוק על השלחן הטהור? וואס מיינט טהור? מכלל שהוא טמא, ס'איז ראוי צו ווערן טמא, גראדע איז עס טהור, ס'דארף זיין טהור, אבער ס'קען ווערן טמא. אויב אזוי זעהן מיר אז די שלחן איז מקבל טומאה, אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, די שלחן איז פון א כלי עץ וואס איז געמאכט לנחת, ס'בלייבט אויף איין פלאץ, אויב אזוי וואלט עס נישט געדארפט מקבל טומאה זיין, אלא נאר וואס דען, מלמד שמגביהין אותו, מ'האט אויפגעהויבן די שלחן לעולי רגלים צו ווייזן פאר די עולי רגלים, יום טוב האט מען געוויזן די ברויטן פאר יעדע איינער, מ'טאר עס דאך נישט ארויסנעמען. Right האט מען עס געדארפט אויפהייבן ווייל עס וועט ווערן פסול ביוצא, האט מען עס אויפגעהויבן כדי יעדער איינער זאל זען, ומראין בו, מען האט געוויזן פארן עולם לחם, די לחם הפנים וואס זענען געלעגן דארטן, כדי מען זאל זען, האט מען עס געדארפט אויפהייבן, מען האט עס אויפגעהויבן, מען האט נאך נאר אראפגענומען די ברויטן אין שבת, סתם אזוי האט מען עס נישט געקענט אראפנעמען, so מיטן טיש האט מען עס אויפגעהויבן, רוב ימי הרגל איז דאך נישט קיין שבת, so יא, so מען קען עס נישט סתם אזוי ווייזן, און ממילא האט מען עס אויפגעהויבן, ואמרין, מען האט אויסגערופן ואמרין להם ראו חיבתכם לפני המקום, קוקט אידישע קינדער די גרויסע ליבשאפט וואס דער אייבערשטער האט פון דעם, כדברי רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, נס גדול נעשה בלחם הפנים בשעת מען האט עס אראפגענומען, ווייל סליקו ווען מען האט עס אראפגענומען איז געווען אזוי הייס און אזוי פריש, כסידורו אזוי ווי ווען מען האט עס אראפגעלייגט, so די כהנים האבן געוויזן, געטס א קוק, קוקטס ווי פריש עס איז, it was still piping hot, נאך ארויסגעקומען פארע דערפון, so וואס? א וואך אלט, so דאס האט smoke קען מען זען פון זייער זייער ווייט, ס'געווען הונדרעטער טויזענטער מיליאנער אידן, וואלט געקענט זען די smoke קומט ארויס פון די ברויט, דאס האט געוויזן א גרויסע ליבשאפט. דער רמב ם האלט אז מ'האט אפילו ארויסגענומען די גאנצע שלחן צו ווייזן די עזרה. אינטערעסאנט, okay, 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 פשוט לערנט מען נישט אזוי ווייל ס'ווערט פסול ביוצא. שנאמר אזוי שטייט ביי לחם הפנים לשום לחם חום ביום הלקחו, ווען מ'גייט עס אראפנעמען פון די שלחן איז עס נאך אלץ געווען הייס. אויב אזוי, זעסטו היות די כהנים האבן עס אויפגעהויבן הייסט עס נישט קיין כלי העשוי לנחת, ס'איז נישט קיין כלי וואס איז stationary וואס מ'רוקט נישט ארום, אויב אזוי איז מקבל טומאה. דאס האב איך שוין אמאל דערמאנט, ס'איז דא א ספר עדות ביוסף, די ספרי גמרא ברענגט עס אין די back, לכאורה מיינט עס רבי יוסף שאול נתנזון, ער האט געשריבן אזא ספר, ס'פאסט פאר, דער ווארט פאסט פאר אים, ווי זעהן מיר די גרויסע ליבשאפט, די לשון דא ראו חיבתכם לפני המקום, געטס א קוק אויף די ליבשאפט, דער אייבערשטער האט ענק אזוי שטארק ליב, ווי זעהן מיר פון די ברויט די גרויסע ליבשאפט, נאר וואס דען, די מן איז אראפגעקומען יעדן טאג. די reason פארוואס ס'איז אראפגעקומען יעדן טאג קען זיין איינס פון צוויי reasons. אדער וועגן פשוט ס'זאל זיין פריש, מ'זאל האבן פרישע סחורה יעדן טאג. די צווייטע reason איז אז די אייבערשטער וויל האבן א שייכות מיט אידישע קינדער יעדן טאג, מ'זאל בעטן דערפון, מ'זאל דאנקען דערפאר, on a daily basis. מ'באקומט די order איין מאל א וואך. יא, ווען איז מען געווארן excited ווען די קאוויד packages זענען געקומען מיט די מילך, די ווען די קיען זענען געווען dehydrated? איז געווען איין מאל א וואך, whenever ס'איז געקומען, מ'האט זיך שטארק געפרייט. אז ס'איז געקומען יעדן טאג האט מען זיך געפרייט יעדן טאג. So די קען ווייסט נישט פארוואס די אייבערשטער האט געגעבן די מן on a daily basis יעדן יעדן טאג. וואס יא? ווי האט מען געקענט זען וואס איז די אמת'דיגע סיבה סימן די אמת'דיגע סיבה פאר די daily delivery? די לחם הפנים. מ'האט געזען אפילו נאך א גאנצע וואך איז די ברויט נאך אלץ געווען פריש און נאך אלץ געווען הייס. So די אייבערשטער האט עצות וויאזוי צו האלטן די ברויט פריש. He has a technical way how to figure it out. די אייבערשטער האט anyway געגעבן פרישע ברויט איז עס נישט געווען וועגן די פרישקייט, נאר וואס דען די אייבערשטער האט געוואלט מען זאל האבן א שייכות, so ווען מען האט אויפגעהויבן די ברויט איז נתברר געווארן למפרע אז די מן איז געווען וועגן ליבשאפט ווייל די אייבערשטער וויל האבן א שייכות מיט אידישע קינדער, האט מען דעמאלס אויסגערופן. יא, פיין. So עס איז נתברר געווארן אז די מן איז געווען פון ליבשאפט, די פריש. מ'זעט א. So, so, you want have a good argument? No problem, we can have argument, but. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה. 100%. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה משום ציפוי, זאל מען זאגן אז די שולחן איז מקבל טומאה אפילו אויב מען רוקט עס נישט, אפילו עס איז עשוי לנחת, עס בלייבט אויף איין פלאץ, ווייל עס איז צוגעדעקט מיט גאלד, אז ס'איז צוגעדעקט מיט גאלד האט עס א דין ווי א כלי מתכות וואס איז מקבל טומאה אפילו עס איז עשוי לנחת, די גאנצע חילוק טאמער עס איז עשוי לנחת אדער נישט איז ביי א כלי עץ, היות this was covered in gold האט עס א דין ווי א אייזערנע כלי פאר דעם איז עס מקבל טומאה. מי לא תנן האבן מיר דען נישט געלערנט לגבי די דינים אז איך גיי נאך די צודעקונג טאמער ס'איז די covering פון די כלי איז וואס איז קובע די status אויף די כלי, די משנה זאגט דארט אין כלים. השלחן, א טיש, והדלבקי, א דלבקי איז א folding chair, שנפחתו וואס זענען געווארן צובראכן, או שחיפן, מען האט עס צוגעדעקט, they covered it up, בשיש מיט marble, והשאיר בהן מקום הנחת כוס, מען האט געלאזט פאר א cup holder פלאץ ווי אראפצולייגן די כוס, וואס איז נישט געווען צוגעדעקט איז הלכה anyway טמאים זענען זיי מקבל טומאה. Right טאמער ס'וואלט געווען נאר פון שטיין וואלט עס נישט געווען מקבל טומאה. Since מ'האט געלאזט א פלאץ אויפגעדעקט פאר צו לייגן די כוס איז מקבל טומאה. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ס'איז נישט גענוג נאר א cup holder נאר מקום הנחת חתיכות דארף זיין גענוג אויפגעדעקט מ'זאל קענען לייגן שטיקער פלייש שטיקער ברויט דארטן דעמאלסט איז עס מקבל טומאה. זעהט אויס אבער שיעור טאמער מ'האט איבערגעלאזט די פלאץ צו לייגן די כוסות אדער די פלייש דעמאלסט אין איז עס מקבל טומאה היות מ'האט געלאזט אזא חשוב'ע פלאץ איז נישט האט עס נישט פארלוירן די status אלס א כלי עץ. אבער לא שיעור טאמער האט מען נישט איבערגעלאזט קיין פלאץ וואס איז אויפגעדעקט, לא וואלט עס נישט מקבל געווען טומאה. פארוואס? ווייל די ציפוי, דער צודעק, מאכט עס אזוי ווי א כלי אבנים וואס איז נישט מקבל טומאה. זעה איך פון די משנה, איך גיי נאך די status, וויאזוי, what confirms די status, אויב ס'איז א כלי עץ אדער א כלי מתכות, די זאך וואס דעקט עס צו. So די שלחן אין בית המקדש איז אויך א כלי זהב, נישט קיין כלי עץ, אויב אזוי איז א כלי, אפילו ס'איז א כלי העשוי לנחת איז מקבל טומאה. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז דאס וואס שטייט אין די משנה כאן אז איך גיי נאך די ציפוי רעדט זיך בציפוי עומד א זאך וואס איז connected מיט נעגלעך permanent Gorilla Glue whatever it should be פארדעם איז עס מקבל טומאה אבער כאן ריש לקיש זאגט איך גיי נישט נאך די ציפוי רעדט זיך בציפוי שאינו עומד it's not welded together ס'איז נישט קיין permanent זאך אבער מ'קען נישט אזוי לערנען פארוואס והא בעו מיניה ריש לקיש מרבי יוחנן ריש לקיש האט געפרעגט א שאלה פון רבי יוחנן די דין וואס שטייט אין די משנה לגבי די טיש און די folding chair אז איך גיי נאך די צודעק צי דאס איז דווקא בציפוי עומד או אפילו בציפוי שאינו עומד. און נאך האט ריש לקיש געפרעגט, בשחיפה ווען מען האט עס צוגעדעקט את הלבזבזין, דאס איז די rim צדיק ז' עמוד א', די rim וואס גייט ארום די טיש אדער ארום די בענקל, או בשלא חיפו לבזבזין, דארף איז אפילו ס'איז געזאגט אדער ס'איז געזאגט געווארן אפילו ווען מען האט נישט צוגעדעקט די rim. אמר ואמר ליה, רבי יוחנן האט געזאגט צו ריש לקיש לא שנא ציפוי עומד ולא שנא ציפוי שאינו עומד, נישט קיין חילוק אויב ס'איז connected נישט קיין חילוק אויב ס'איז נישט connected, לא שנא חיפו את לבזבזין, נישט קיין חילוק אויב מ'האט צוגעדעקט די rim ולא שנא לא חיפו לבזבזין, ביי די אלע פעלער געזאגט געווארן איך גיי נאך די צודעק. אויב אזוי קען מען פארענטפערן אזוי, די טיש גיי איך נישט נאך די ציפוי, פארוואס ווייל ס'איז געווען בציפוי שאינו, קען איך אויב אזוי קען איך שוין נישט פארענטפערן אז די טיש גייט די טיש איז נישט מקבל טומאה ווייל ס'איז נישט connected, ווייל רבי יוחנן האט געלערנט אז אפילו אויב ס'איז נישט connected וואלט איך נאך אלץ געגאנגען נאך די צודעק. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז עצי שיטים חשיבי ולא בטלי, קען זיין ס'איז א טייערע oak האלץ, די עצי שיטים איז אזוי טייער פארדעם ווערט עס נישט בטל אפילו גאלד איז נישט equal אזוי טייער ווי די האלץ פארדעם ווערט עס נישט בטל, איז הניחא לריש לקיש דאמר וואס ער זאגט לא שנו ס'איז די חכמים האבן נישט געלערנט אין די משנה אז א כלי עץ וואס איז צוגעדעקט בשיש הייסט אזוי ווי א כלי אבנים אלא בכלי הכסלגית הבא ממדינת הים וואס זיי זענען נישט אזעלכע טייערע האלץ, פארדעם ווערט די האלץ בטל צו די צודעק. אבל כלי מסמס, א כלי פון א real טייערע האלץ, חשיבי איז עס חשוב ולא בטלי זיי ווערן נישט בטל, אפילו אויב זיי זענען צוגעדעקט האבן זיי ווייטער די דין פון א כלי עץ. אויב אזוי שפיר קענסטו זייער גוט פארענטפערן, היות די טיש איז געמאכט פון עצי שיטים וואס אונז ווייסן איז אויך זייער זייער טייערע העלצער, איז דאך געגאנגען די גאנצע פערציג יאר אין די מדבר, אויב אזוי איז עס א כלי וואס איז צוגעדעקט פון עצי מסמס וואס איז נישט בטל צו די צודעק, און ס'האט נישט קיין דין פון א כלי מתכות. אבער אלא לרבי יוחנן דאמר וואס ער האלט אז כלי מסמס נמי בטלי, אפילו טייער האלץ גיי איך אלעמאל נאך די covering, מאי איכא למימר וואס האסטו יענפן לשיטתו, דארף מען זאגן אז די שולחן איז אויך considered א כלי מתכות, וויאזוי קען מען ארויסלערנען די דין פון א כלי וואס איז געמאכט געווארן פון א כלי עץ? זאגט די גמרא שאני שולחן, די שולחן איז אנדערש, דרחמנא קרייה עץ, אפילו עס איז צוגעדעקט מיט דעם אלעם, אפילו עס איז געווען צוגעדעקט מיט גאלד, דער פסוק רופט עס נאך אלץ אן א האלצענע כלי, שנאמר שטייט אין פסוק אין יחזקאל, המזבח, דאס איז דער שולחן וואס שטייט אקעגן דעם מזבח, עץ איז געווען פון האלץ, שלש אמות גבוה, וארכו שתיים אמות, ס'איז געווען לאנג צוויי אמות, מקצעותיו לו, ס'האט געהאט אזעלכע די corners זענען געווען גלייך, וארכו און די דאך וקירותיו, די די rim ארום און ארום איז אלץ געווען די אלע parts איז געווען עץ פון האלץ. וידבר אלי האט די מלאך געזאגט, זה השולחן אשר לפני ה', היות ס'שטייט דא אין פסוק אז די שולחן אין די בית המקדש איז considered האלץ, האט עס א דין אזוי ווי האלץ, even though ס'איז צוגעדעקט פון גאלד. אלע אנדערע כלים זענען צוגעדעקט האט די משנה געזאגט איך גיי נאך די צודעק און דאס איז וואס איז קובע די דין פון די כלי. So סתם אזוי. ער הייבט אן בשולחן, פרעגט די גמרא, האט יוסי באטנער געפרעגט די גמרא'ס קשיא, פתח במזבח וסיים בשולחן, וואס גייט פאר, רעדט מען וועגן די מזבח אדער רעדט מען וועגן די שולחן, So רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו, בזמן שבית המקדש קיים מזבח מכפר על אדם, איז מזבח מכפר אויף א מענטש, און ווען מ'איז מקריב קרבנות, ועכשיו שאין בית המקדש קיים, שלחנו של אדם מכפר עליו איז דער טיש מכפר פאר א מענטש, ער געבט א שטיקל ברויט פאר א ארעמאן, ער געבט ער איז מקיים מצות הכנסת אורחים, אדער אזוי ווי חזל דרש'נען אין אבות, וידבר אלי זה השולחן אשר לפני ה', אז דריי וואס האבן געגעסן אויף א טיש און זיי האבן געזאגט דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום, וואס איז משמע אז גלייך ווען די מלאך האט גערעדט צו אים, די second די מלאך האט גערעדט צו אים לפני ה' און since יוסי came, on that note א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך.